Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring tanggal 30 Juni warsa 2022, wilangan kasus harian nasional kauningin nincap, saihang sareng rahina sadurungnyane kantos kalih talian diri. Ngenenin pasien padem covid-19 kauningin maweweh saihang sareng rahina sadurungnyane kantos tigang diri. Rauh mangkin wilanganipun langkungan limang diri. Asapunika taler pawewehan pasien kenak nglangkungin kawentenan kasus anyar, inggih punika kantos panyiuan diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus covid-19, 2.448 diri. Ring tanggal 30 Juni, kauningin pasien kenak wenten 1.326.000 diri. Dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 5 yutaan diri. Selanturnyane pasien padem wenten nem diri. Asapunika taler pasien sane kantun karawat wenten langkungan 16 talian diri miwah sane suspek limang talian diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.